datang bersuni Ambon dia gia sadawa kanda baguru awak sama lamko lamalang nasi maison bisa lihat tenda lahiran cak sayang ba ada bocor yo. Sapantunku do palajang buki sabi di awak rumpu ide orang ba itu bana bacinto rumi dari moko lape ke belakang yo bedo sabana bedo akianyo malape hao yo rumi sabana rumi ibana namanya bui ai bakanda oi esina ne Ambon kalagui ko nana diminta nyo akapaya sajo leawa aman calon anambara saki bang beni juo. Indah ala jadilia ulama nanti aro sajo la tapaka la karambia sondam batang ade awa abuwa de urang ala dorong de abang dorong kasia dorong kawurang sungayang suang pulo inyo biya na bini urang sakadar maesu dan kaya yu asa dampe badan maeso labia baraso awak anana punyo nak baraso di ada pualamu delok to jalin cintolamu. Kalau ku meminta biarlah wa abarendang isaran cala bini awak lain kilenya bini orang biar kaliang barasia ala pado hitam la hitam kalabui oi de udah la cubola pilih ya oi nana godang ayatona nana lesui na banyak tunjang kok nana gadang na banyak gajebo biya lari na sungayang lasuang di dagu alanan manggilo la ilalai karang dia sondam indak bapa gaya babu ajuwo atalonsong la denai talonsong mumbang dan sangku kerambia yuo itu tandonya baru apaan dia mumbangnya sangku garam dia juo alunya pilih naik sale memain dia candu mami hati boyuo kalau nana maksara oi nana badendang sali anak gadang hatinya nyoman sali artis viral badendang Depa Aji asuko kanyo pulo Pak Aji nandi subar laki ni minta lagu nana taraso batanyo baske Pak Aji kama simpang kasarugo Depa Aji jumola jawe
ajinan di bungko baju merah lagala sajo. Membuat karena di batu limbah itu jalan ke Sarugo. Pak Aji kata anak, oi janggu inyulan nalilo lagi lalai karambia cengondong. Kok indah sondong ande mungkin araba. La ta dorong la denai ta dorong. Awa ele piulai nyota cinta. Denai tapaga karambia condong babu alabe laka para urang lah ta dorong la denai ta dorong akia nyo denai manya sasura.